Mateũ support government agenda kana mateũ mai correct silikalĩ, nĩtwonete maivinyĩĩwa, na twenda ũkũlya the president, na pia tũikũlya volisi yĩeke ũtũmĩka, na Gachagua aekanwe nake nĩkwĩthĩwa eneena wasya wa mwene nthĩ. O ĩngĩ nĩmawetaa kana ethĩwa nĩmaendeea na ũlekw'a kana nĩkũendeea na ũkũsĩ wa ngusanĩsyo ithi, nĩvatonyeka ĩkethĩwa yĩ mũvango wa kũendeea na ũthokoany'a ũsakũani ũla weteletwe, na vai waĩlu o na ũmwe silikalĩ ya Kenya ĩkaendeea na ũsyaĩĩsya maũndũ ta aya. No nginya maovisa ma volisi maũngame lainĩnĩ woo kũendeea na ĩkĩĩthya kana kwĩ na mũuo na ũsesei mwĩanu kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Nĩ kũmini ti ta mekwenda akĩũngama, ĩndĩ nĩtwenda nake aũngame, kwani kĩla mwana w'onthe tyo ũsyaawa na tyo wendaa kwĩana. Ve mũndũ ũsyaawa akaema kwĩana. Kĩla mũndũ w'onthe asyaawa nĩ kenda eane nake, akasyaa angĩ meane, o na itwĩ na Gachagua nake eane. Nĩenda ũkũlya mwene nthĩ e vala wĩ aũngame na andũ ma opposition na andũ ala meũmũtetea, na pia IEBC ya constitutiwa, ĩconstitutiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte with proper consultation, vate kwelekea ngalĩko ĩmwe, na pia yĩithũkũma wĩa wayo independently. Nthĩnĩ wa ũneeni woo nĩmakũlya amũika maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a na ateti na kwothea maũndũ ma ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa mĩsingi ya kĩũteti kana maũndũ mataĩlĩte kwĩ mwene nthĩ mũkũni wa kura. Mwene nthĩ enda maendeeo. Tienda mũndũ ũla ũkũetee mwene nthĩ maendeeo, ti ngewa ya mbũmbano na numangano. Maikatate kũincitiwa nĩ politicians. Wasya wa youth nĩ independent, na youth yĩ support mabadiliko nthĩnĩ wa silikalĩ, nĩkwĩthĩwa youth yĩngĩ yo yĩ nthĩnĩ wa ma university, nĩyo yĩendee na kũea young families, na twĩavinyĩĩe mũno. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ĩtwĩthukĩĩsye na yĩitũnenga mwanya, ethĩwa yĩw'e ĩtatonya kũtwĩthukĩĩsya, tũseũvye silikalĩ ĩngĩ. Na tũyasya ũũ nĩw'o, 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 na tũyũkĩe ithyĩ. Ithyĩ nĩtwĩumĩte. Ithyĩ andũ ma bodaboda, nĩtwonete by the way, ũndũ tũũngamĩte, tũũngamĩte, tũũngamĩte. Gachagua enda ũtũtetea. Nũndũ ve kĩndũ ũkwenda, tumĩle, tumĩle. Ti lazima tũtwae tũmota, no twĩse o twaa o ngalĩ o naitũ. Kwani isyo, o na ndeke tyo tũue. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũma ũkany'o kwĩ President William Ruto wa kũtata kũng'ea kula sya ũsakũani mũnene wũkĩte. Kwĩanana nake nĩ kana kũsakũwa kwa mwene kĩvĩla wa IEBC na makomishona nĩ wonany'o wa kĩ, na anyanyae ma kuma nthĩ yonthe nĩmesĩkĩe na nĩmaendee kwĩloela. Aineena nĩwatavya President kana ndaketĩkĩle kana ndakang'e kula ii na kũnyamasya ngalĩko ya ũlei. Aneeneie ndeto ii yĩla we na atongoi angĩ evo, mangavana wa Kitui na Masakũ, Doctor Julius Malombe na Mwandu Wavinya Ndeti kĩatĩanĩsyo, seneta wa Kitui Enock Okiyo Wambua, wa Masakũ Agnes Kavindu, na ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu, yĩla mevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko Kathangũ Seikuru, kauntinĩ ya Kitui, ma David Mburu Mairu, vala ndongoi ii syatetea ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na ũla ũneekĩiwe mbĩnĩ na kũsiĩwa ĩyoo, ĩndĩ esa ũlekw'a na mbondi, mayasya kana nde na ĩvĩtyo ũsilĩlwa nayo. Lina Mũsangie na maũvoo. Onenea wodinĩ ya Sikuru kyathĩnĩ kya kũmũthũmũsya Mzee David Mburu, na ũla nĩ anko wake ũla ũnatiiwe nĩ thayũ na myaka 105, mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nũkanisye Mũsumbĩ William Ruto kwĩvetana na kũya kura sya ũsakũani twendete wa 2027. Andũ maitũ manyai vaa vai na ngũĩ, vaa vai mwĩsũvano, kyathĩ kĩtw'e kĩ ũsũũ mũvyũ. Kĩu kya ngũĩ kĩsĩkĩe mathokonĩ, twamina kwosa ivande na kĩla kĩndũ. Riggy G, second deputy president of the Republic of Kenya, akaongea juzi, akasema, "Mkiiba kura, mkiiba kura zijazo, muibe, yaani nyinyi kina Ruto, muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena, ati mnataka kumshika." And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema, Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikawaambia, "You cannot appoint IEBC commissioners peke yenu." Hamukunisikiliza. So now, That process which Riggy G was talking about is evident. Kalonzo nũkũweta itho ya ngwatanĩo ya nthĩ sya nza ta yĩ ngũnũ, vala ũkũmũtũla mũtĩ mũsumbĩ kwa kwĩthĩwa nolotie mwene kĩvĩla ũndũ ũmwe na commissioners ma IEBC ũte na wĩw'ano wa ripoti ya NADCO. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni, "Hamtaiba." Na mimi hapa nikinena vaa, where my umbilical cord is, hatutakubali muibe. You will not steal. That you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you. Tau nũmũtũlie mũtĩ yĩngĩ kwa kĩla ũkũweta ũtongoi wake ta ũendee na ũvinyĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Na vala ngavana wa Trans Nzoia ũneekĩwe mbĩnĩ kwĩyoo na kũsikatĩĩwa na ũlũsani katĩ wa mavĩtyo angĩ, Kalonzo aweta ĩĩ ta ĩtambya ya kũmatĩsya na kũmavindĩthya atongoi ala methĩĩtwe me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza. Siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yaani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there. Because wananchi wa Kenya wameerevuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. There's no case to answer. Hii ni aibu ya Ruto na watu yake. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper yatĩanĩte na ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe, ũla wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, seneta wa Kitui na mũnyanyae wa Masakũ, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui katĩ wa ndongoi ingĩ. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Tsikuru Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee kwa kĩla kĩoneka kĩilye ta kũvũthĩĩw'a kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, President William Ruto ũmũnthĩ nĩwatangaasa kana nde na ngwatanĩo na atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ. Aineena yĩla ũkũnenganae nyũmba sya thooa mũnini kũũya Mukuru, Ruto nũthingĩlĩĩle kĩthito kingĩ kĩla wĩkĩĩte kũĩkĩĩthya isaki Kenya nĩsyathela kwĩsĩla waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Ayasya kana silikalĩ yake yĩendeea kũthũkũma na atongoi ala mekwendeew'a nĩ kũalyũla nthĩ ya Kenya. O na ũu wĩ vo, Ruto nĩwatetea ngwatanĩo yake na anyanyae aimũkathĩa Raila Odinga kwa kũmũkwata mbau maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kĩũtongoi. Ken Mũlinge na maũvoo. Amenitendea. Nthĩnĩ wa ũneeni ũla wonekaa mwelekeli ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua, President William Ruto nĩwaweta ũtongoi wake ũendeea kũthũkũma na atongoi mena ũkũmbaũ na woni mwĩthĩanu wa kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ni mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Myei kauta mbee wa kũng'uthũlwa mwanyanĩ wa Deputy President Rigathi Gachagua ethĩĩtwe ĩkonany'a na kũendeesya ũteti mĩsinginĩ ya ũkabila na wanya wa maendeeo ma malembeta ma Kenya kwĩanana na ũndũ makũnĩie silikalĩ ya Kenya Kwanza kula ũsakũaninĩ mũvĩtu. Unajua, kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement. And sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza, sasa hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. President William Ruto nĩwaendeea kũtetea ngwatanĩo nene ĩla ũendee kũseũvya na ateti ala amwe moo maĩ asindani make ũsakũaninĩ mũvĩtu. Katĩ wa onthe aimũkathĩa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwa kũkwata mbau ũtongoi wa kũetea Kenya vamwe. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli. Wanaogopa kusema ukweli. Hawataki kusema ukweli kwa sababu Kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. Kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaendeea kũtetea mũvango wa silikalĩ wa kwaka nyũmba sya thooa mũnini kumana na ala methĩĩtwe maiweta myako ĩsu ndaasa nĩ isaki syendete sukulu. Vayonany'a mũĩkĩĩo nyũmba ii kũtetheesya kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ maũkwati wa nthĩ. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping. Hapa tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena. Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwonekaa aitetea vanene ngwatanĩo ya kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana ala maendee na kũmĩvũthĩĩsya nĩmaĩlĩte kweteela kwambĩĩsya kwona vata wa matunda. O ĩngĩ aineena kaũndĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala waneena ĩkomanonĩ ya 42 ya eki ma masavu, nĩwaweta kana kyama kya ODM nĩkyumĩtye atongoi mena ũtũĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. O na wĩ o vo, Odinga nĩwaweta vena vata wa ilovia sya NGCDF kũũngamĩwa nĩ magavana nĩ kana ũthũkũmi wa mwene nthĩ ũtwaĩĩw'e ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana ayũmbe nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa woo kwĩanana na katiba, na ũla nĩ wa kũseũvya mĩao kũĩkĩĩthya nĩyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte, vamwe na kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ. Angelina Musee na maũvoo. Aitũvĩa ĩkomano ya kĩla mwaka ya 42 ya ngwatanĩo ya eki ma masavu, Raila Odinga nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na ũmĩĩsyo, nĩkwĩthĩwa matunda ma ngwatanĩo ya kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmakwambĩĩa kwoneka, vala woneka e mũtetea minista wa kĩnandũ John Mbadi. ODM donated experts to government. But you know, it was just July last year. We are now in May. They have not done any budget. The first budget is going to be done this year. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge him, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. Raila nĩwavũthĩĩsye ala maendee na kũweta kana ngwatanĩo ĩĩ kuma yambĩĩw'a vai matunda mambĩĩte oneka. Aiweta kana kyama kya ODM nĩkĩvikĩte kũmanengane atongoi mena ũtũĩka kũthũkũma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Aiweta kana nĩmaĩlĩte kũmanenga ĩvinda kũtwaĩsya ũthũkũmi woo, na mũno mũno wa maũndũ meũkonĩa mũvĩanĩ wa kĩnandũ. You see, for example, that this housing loan, this housing levy people are paying is going to be converted into an investment so that you do, well, if you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future. So please give ODM time to show you how we can do it. And we'll see. O na wĩ o vo, Odinga yu nĩwaweta kana vena vata wa ilovia sya NGCDF kũũngamĩwa na kũnenganwa kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩ kana ivikĩe kũĩkĩĩthya maendeeo na mĩlati nĩyatwaiwe ũndũ vaĩlĩte. Kwa wĩana nĩwaweta kana ayumbe nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa woo kĩ-katiba na ũla nĩ wa kũseũvya mĩao na kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ nene. The CDF is about 2.5% of the total budget, which goes to the counties or goes to the constituencies. But yes, 2.5% is substantial because it will increase the allocation going to the counties from minimum 15% to 17.5%. As you know that we said we wanted more money to go to the counties than is there. We said minimum 15%, but now that's where they have been stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Angelina Mose, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, ũndũ kĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 19 mwei wa katano twĩ Makindu Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wathanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8%. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya mesanĩ ya maũvoo. Kaũ wa kĩ-ũthũkũmi na ũtongoi nĩwendee kwĩkinyĩa katĩkatĩ wa mwene kĩvĩla mweũ nzamanĩ ya mbunge ya budget, mũyumbe wa Alego Usonga Samuel Atandi, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla nzamanĩ na ũnavetangiwe nĩ President William Ruto, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro. Atandi etũla mũtĩ Nyoro kwa kũendeea kũvaka ndaka mĩvango ya silikalĩ ya ũseũvya wa budget, na mũno ngova sya ilovia, aiweta ũũ nĩ wonany'o wa ũthatu kumana na mũũngamo wa silikalĩ wa kũmũkuthũa kuma ũtongoinĩ wa budget. Kwa ngalĩko yake, Ndindi Nyoro aineena kũya Kiharu nĩweevĩta ĩvindanĩ yake ndanaĩ etĩkĩla silikalĩ ĩkove ilovia oou kĩtumbo, aiweta ungu wa Atandi ngova syĩthĩwa mbingĩ mũno ite na ĩsavu na yĩ na ũtheu wa ũndũ ilovia ii syaĩlĩte kũtũmĩwa na kũtuma ene nthĩ maendeea kwasya vaita wa mbesa mbingĩ sya silikalĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Samuel Atandi nĩwavũthĩĩsye vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, kana ngova nĩsingĩvie mũno. Nĩwaweta vaingwa budget ya nthĩ ona yĩva ĩsa kũseũvw'a vate ilovia sya mũkovo. There is no budget, there is no economy that is running a budget that is 100% funded. Any economy, any household must borrow, must be able to borrow for them to fund budgets. And therefore, I want to dissuade Kenyans that borrowing is going to be part and parcel of the budget making process. Kwĩanana na Atandi, nĩ kana ĩvindanĩ ya Nyoro ta mwene kĩvĩla wa budget, budget ĩnaanaw'a kwa kũvathũla isio imwe, na thusũe kĩvindu kingĩ na kũvathũla mamilioni ma ene nthĩ nthĩnĩ wa budget ya silikalĩ. We have had a budget office where, as I've told you, budget is not shared equitably. You know, budget goes to one section of the country. So I wanted to challenge my brother Ndindi Nyoro that please, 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 we beseech you to run away from tribal bigotry in sharing of natural resources. It cannot be about one tribe, it cannot be about one region. Allow the country to move on by embracing equitable sharing of public resources so that every part of this region can benefit, because this country belongs to all of us. Ateo aineenea kũya Kiharu, Nyoro nĩwaendeea kũlũmĩlĩlya silikalĩ ya oyu ĩkovete mbesa mbingĩ na vaina mĩsingi mĩseo ya kwonany'a mbesa ii ũndũ itũmĩkĩte. Eweta mwene kya mĩtũkĩ kwa President William Ruto kũsukumĩĩsya ngova ilovia mbingĩ vate na mĩsingi mĩseo. There are things I could never allow when I was in the previous engagement I had. of serving the people of Kenya in the previous capacity. And one of the issues that we have to deal with as a country is that deni ya nchi ya Kenya inaongezeka sana. Sasa madeni ni 11.3 trillion Kenya shillings that we have borrowed for the last few months, 1 trillion Kenya shillings. The entire President Kibaki's tenure, he borrowed less than 1.2 trillion Kenya shillings. It means we are borrowing in a few months what Kibaki borrowed in 10 years. Kaũ mũnene katĩkatĩ wa Ndindi Nyoro na mwene kĩvĩla yu Samuel Atandi nĩ mbee kũkony'a ũũngamĩi wa kĩnandũ kya ũseũvyo wa malelũ kuma kotinĩ wa mauta kya RMLF, yani Road Maintenance Levy Fund. So I want to say that this idea was mooted when the former chairman of Budget Appropriations Committee, my brother Ndindi Nyoro, was the chairman here. And he was one of the people who participated in conceiving this idea. He supported it. And as I believe today, and as he believed then, that this idea was going to help us resolve the challenges we have in the sector, as I have explained. And therefore, I take issue with him for recently proclaiming himself that this securitization of RMLF is also a scandal and is going to confer and increase the borrowing portions that this country economy is not able to manage. I want to alert the people of Kenya, and I want the team from the National Treasury to know that whatever money you are borrowing in the name of securitization, it is illegal borrowing, and that is an egregious behavior. You are borrowing 175 billion Kenya shillings at the back of fuel levy, the 7 shillings that was introduced last year. And you are borrowing 175 billion Kenya shillings without any deliberation in parliament, without any approval in parliament. I want to alert all those people dealing with securitization. What you are doing is illegal and it will catch up with you very soon. 175 billion shillings is borrowed, pesa ambayo ni ya kuokota fuel levy for the next seven. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nthĩ ya Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa nzũkĩ, mũthenya ũla wambĩĩiw'e kwĩ mwakanĩ wa 2017 nĩ ngwatanĩo ya nthĩ yonthe. O ũndũ wĩ o vo, nzũkĩ syĩwetwa ta syĩ mũisyonĩ mũnene kumana na mũisyo wa ndawa ila tũtũmĩaa mĩũndanĩ, na nĩvatonyeka matambya ala maĩlĩte maema kwoswa tũkeyĩthĩla thĩnanĩ mũnene wa lĩu nthĩ yonthe. Mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Robert Mũtuko nũneenanisye na mũtaalamu wa mũĩmi wa nzũkĩ na atũmbanĩsya kĩlungu kĩ mwanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Matukũ 20 ma mwei wa katano kĩla mwaka, nthĩ yonthe yĩthĩawa ĩitanĩa kasamũ kaa kanini na ka vata mũno ũsyaĩthyanĩ wa lĩu, nzũkĩ. Ateo yu nzũkĩ yĩ mũisyonĩ na twaema kwosa ĩtambya, myaka yũkĩte nĩtũtonya kwĩthĩwa tũtona ũkĩ wa nzũkĩ na lĩu ũla ũngĩ kũoleka kwa ũnene nthĩ nima. Nzũkĩ syendaa kwosa malaa o na mĩũndanĩ kũla ndawa syakũnwa. Na ndawa ino nasyo syakũnwa, andũ aingĩ makũnaa kyoko kana o mawĩoo, na masaa asu namo no nzũkĩ yĩthĩawa yendete mũũndanĩ kwosa malaa ma nzoko, kwosa malaa mũo wa mbemba na syĩndũ ila ingĩ. Kwoou nĩ ũkena ũkĩkitya kana ndawa ĩsu yoaa vamwe na nzũkĩ. Tũendee kũmina nzũkĩ sitũ, na ũkĩsa kwĩthĩwa ona ũndũ tumasya ũkĩ, ũkĩ ũendee ũnyivĩte. Nĩ kana kũelewa mũisyo ũũ mbeange, nĩnĩtambũkie kĩsionĩ kya Ngelanĩ Masakũ kũkomana na Julius Mũtuku kana Sanchez, ũla nĩ mũĩmi wa nzũkĩ, na ũla ũkũtũelesya kana mũisyo ũla mũnene vyũ kwa nzũkĩ nĩ ndawa ila tũtũmĩaa mĩũndanĩ yitũ. Ndawa ila synthetic nĩsiaffectiaa health ya nzũkĩ mũno na survival yasyo. Kwa ata? Nĩasya nzũkĩ ndĩ mũvaka. Nĩyumaa vaa myatũnĩ ĩkaenda kĩlomita ta 5 ĩimantha nectar na pollen. Na ĩla yaenda kwĩthĩa vandũ vakũnĩtwe ndawa, yeevũĩla mũtĩnĩ ũkũnĩtwe ndawa, ĩlaanĩ kana ĩtũnĩ, nĩyakua ndawa ĩsu na mwĩĩ wayo, na yooka. Ĩla yooka mwatũnĩ, mwatũ ũsu, mũuko ũsu, nũaffectiaa health ya nzũkĩ ila nini, young bees ila syaalekyw'a kana matumbĩ, na ũyĩthĩa nĩmambĩĩa ũkw'a matumbĩ, kana nzũkĩ isu nini Ila young bees nĩsyambĩĩa kũkw'a nũndũ wa mũuke ũsu. Kwoou ĩsu nĩ nii ya mbee yambaa affect nzũkĩ. Ya kelĩ, ndawa ĩsu ĩla kwaua nĩkũnawa nĩ kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyetĩka nthĩ, nĩkĩtheeaa nosĩ, kana kĩkatheea o na katuĩku kana o vala kĩsĩla mũthanganĩ, na kĩienda ũsĩnĩ kana silanganĩ vala ũvingie kĩw'ũ kyaku. Ĩla nzũkĩ yooka ũnyw'a kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ, na mwatũ ũsu health ya nzũkĩ nĩyaaffectiwa. Nzũkĩ ĩsu yendaa ĩ colony ĩkaendeea kwĩtha yĩ weak, kana ĩkethĩa yaani ĩte na vinya, ũkasaanĩw'a nĩ kyaũ. O na kwa wingĩ, vala vaĩmĩtwe mũno na ndawa isu sya synthetic, nũkothaa ĩthĩa vate na nzũkĩ. Tondũ syoka syethĩa vaa mĩmea ĩla ĩkũnĩtwe, ĩvandĩtwe vaa ĩna chemicals mbingĩ, i nzũkĩ nĩsyabscotiaa kana ikathama, ikauma mwatũnĩ, ikathama, ikathi, ikamantha mwatũ ũngĩ. Na kĩu kyonanasya nũtonya ĩthĩa vala mwatũ waku wanĩkĩte, vau nthĩ ũkethĩa nzũkĩ mbingĩ mũno ikw'ĩte, ikavalũkanga vau. Syaffectiwe nĩ kĩw'ũ kĩla inyw'ĩte kĩna chemicals. Chemicals ta ila syĩ fertilizer ũla weekĩa mũthanganĩ, ndawa ila, herbicides ila weekĩa syũae kĩthangai kana o kyaũ, isu syonthe syalika vaya ũsĩnĩ syanyw'a kĩw'ũ kĩu, nĩsya affect ũima wa nzũkĩ na survival yayo yĩthĩa ti nzeo. Ya katatũ, nũkaa ũkethĩa ĩla wakũna mĩmea yaku, andũ aingĩ matendiaa kũna ketha nĩ avocado, maembe, ĩvinda ya yoka flower, nĩ kana nini, malaa yĩiketĩke. Yu kwoou nzũkĩ yooka vaya, yakua ĩla pollen kana nectar yaete mwatũnĩ. Nini ĩsu, pollen ĩsu yĩthaa yĩ sumu kwa nzũkĩ ila yu ta, pollen sana sana ikothaa kũĩwa nĩ nini, nĩ nzũkĩ ila nũme, ila kwa Kĩsũngũ tũsyĩtaa drones. Na syakw'a, wĩthĩa queen ndeũkwata mũndũ nzũkĩ sya ũfertilize. Na wĩthĩa survival ya nzũkĩ isu na health yayo nĩyaaffectiwa mũno. Yo mwatũ ũmwe ũtonya kũũnenga ũkĩ wĩana ata, na ndawa ithi syĩ na sumu itonya kũete ũkũno mwaũ kwa ũkĩ waku? Yu ta mwatũ kwa mfano, wene vava, ĩĩ nĩ Langstroth, na production yayo yĩthaa nĩ kĩlo 15 ĩtina wa myei 3. Vala vemĩtwe organically, mwatũ ũsu ona wĩthĩaa ona nũvikasya ona kĩlo 20, 18 na kwambata, tondũ nzũkĩ vai kĩndũ syĩkata, syo isumbũa. Nũndũ wonaa o ta ng'ombe yĩna mbili kana ngala, wĩthĩaa production ya iia nĩyaninĩva. Nayo nzũkĩ now'o tondũ yaaffectiwa nĩ syĩndũ isu, ũyĩthĩa production yĩ nthĩ. Myatũ yanĩkĩtwe vandũ ve ũtũmĩwa ndawa ila synthetic, quantity na quality nĩ affectiawa mũno. Wĩthĩaa ĩla syoka syaenda malaanĩ asyaete ũkĩ ũsu wĩna nini, wĩna chemicals isu, nzũkĩ imwe syakw'a. Na syakw'a, strength ya ĩ colony nĩyaetha yĩ nthĩ, yaani i nzũkĩ nĩsyaninĩvanga, wĩthĩa ti mbingĩ. Kwoou ũkĩ ũisaũw'a wĩthĩa nĩwaninĩva, nĩ mũnini na quality yayo nĩ nthũku. Ũkĩ ũsu ĩla wooka watũtwa ĩ mũĩmi, na waenda watwaa weekĩa mĩkevenĩ, na watea customer syaku kana waya, ũkĩ ũsu nĩwa affect health yaku tondũ wĩna chemicals. Na wĩthĩa ti mũseo, na ũkĩ ũsu wonaa ũithũka. Lakini vala vaĩmĩtwe nini organically, ta vaa kwakwa ndatũmĩaa chemical ona ĩmwe. Ũkĩ akwa, ũkĩ ũsu no wĩkale ona over 100 years ũtathũka. Ũtũmĩi wa ndawa ithi syĩ na sumu nũtumĩte ũtalo wa nzũkĩ ũoleka mũno na kũtuma aĩmi maanĩka myatũ yĩkala mũno ĩteũlika nzũkĩ kana yĩ na ũtalo mũnini wasyo. Tene wanĩkaa mwatũ ũkethĩa wanĩka o mwatũ vava, o ũmũnthĩ ũũ, sua yĩithũa, ũilika nzũkĩ. Lakini ve aĩmi ala yu o, ala twĩkĩĩe myatũ, ũkethĩa mwatũ nĩwamina o mwaka, na ũngĩ ũtalika nzũkĩ. Ũkethĩa kwĩna ũoleki wa nzũkĩ mũno. Yu kwoou ve ĩvinda vookie, ĩvinda kwaĩ na iinyũ ila locust, sana sana ngalĩko sya Kitui. Ĩvookie syakũnwa ndawa nĩ silikalĩ, syakũnwa iinyũ isu nĩ kana mowae iinyũ, matesĩ kana nĩmekũaa mĩdudu ĩngĩ ya vata ta nzũkĩ. Na ngalĩko sya Kitui, na parts imwe sya Masakũ, nzũkĩ syaoleka mũno vyũ, na weethĩa ũkĩ production yayo ĩ nthĩ. Tondũ Kenya production ya ũkĩ nĩ 20%, lakini yu naĩ na meeting twona ĩ decline-ĩte mũno, yavika 13%. Na waenda nthĩ ila siendee mũno ta Ethiopia na Egypt, production ya 80%. Nĩkwĩtha kũu mayĩũtũmĩa syĩndũ ila, chemicals ila syĩkũaa nzũkĩ, na vaa Kenya nĩtũũtũmĩa mũno. Yo nzũkĩ itetheeasya ata kũete lĩu ũla ũngĩ ĩũlũ wa nthĩ? Kwĩ mĩmea ĩmwe ĩtekĩtwe pollination nĩ nzũkĩ, ndyamba kũmea. Mĩmea ĩmwe ta mongũ, malenge, watermelon, isu nzũkĩ syathela, nayo isu nayo ĩkata kũkala kũmea. Nũndũ nĩ kana ĩlenge ĩseũvw'e, ĩtunda ĩsu nĩyendaa pollen ĩtransferwe, na ndĩtransferwa nĩ kĩndũ kĩngĩ, no insect ta nzũkĩ itonya kũtransfer. Ĩla nzũkĩ yaenda vaya ĩlaanĩ yĩ na yĩ na yĩ, nĩyo ĩtetheeasya pollination ya ya mũmea ũsu. Tondũ wona mbemba vaa ĩũlũ isyaĩte mbemba nene, nĩkwĩthwa nĩipollinatiwe nesa. Lakini vate nzũkĩ, vakethĩwa vate nzũkĩ ona ĩmwe ndunianĩ, mbemba ĩsu ĩkasyaa kavemba keanau, na lĩu nĩwaoleka, na vate lĩu, vai thayũ, nĩtwakw'a. Nũndũ wa moalyũku ma nzeve, nĩvatonyeka ũĩmi ũkaemela kethĩwa vai na ndawa sya kũkitana na mĩtutu. Ateo Sanchez ethuthya aĩmi matũmĩe ndawa ite na sumu, kana organic pesticides, nĩ kana nzũkĩ o nasyo isũvĩĩke. Thuthya aĩmi kwa sana sana tĩme organically wĩsa ĩthĩa ĩtasũvĩa nzũkĩ. Nzũkĩ nĩ kĩndũ kya ũsũvĩa mũno. Nũndũ vate nzũkĩ, vai lĩu na vai maisha. Tene, nĩnoonaa kwĩ na ma extension officer ma agriculture, na nĩmokaa kũu ndũanĩ, makavundĩsya aĩmi ngewa ya ũĩmi. Kwoou no ĩkũlya silikalĩ keka nĩte kwĩsĩla nĩ Ministry ya Agriculture, ma extension officer ala mokaa kũkũ, matonya ũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa maũthũku ma ũtũmĩa ndawa ila itonya kũaa mũthanga na mĩdudu, na ũseo wa kũtũmĩa ndawa ila itoaa mũthanga na itonya kũsũvĩa mĩdudu ta nzũkĩ ĩla ya vata. Kyathĩ kya kũtanĩa nzũkĩ mwaka ũũ kyatwaĩĩw'a Lodwar, kaũntĩ ya Turkana. Wĩto mũnene nĩ kũthuthya kĩla ũmwe asũvĩe nzũkĩ kwĩsĩla nĩma ĩla yaĩlĩte na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko nĩ kana kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ nĩkwatya ala mena wendi wa kũtw'ĩka aĩmi ma nzũkĩ nĩmatetheka na kĩlungu kĩu kyoombanw'a nĩ Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ Mũtukũ nĩ mũvea nũndũ wa kũtũmbanĩsya kĩlungu kĩu. Na ĩndĩ twĩ o maũvoo makonetye ũĩmi, ene nthĩ ala methyũlũlũkĩte silanga wa Ndukuma ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni meikwatiw'a kũtetheka mũno kumana na ũĩmi wa makũyũ silanganĩ ũũ, kĩndũ kĩla kĩũmatethya kwongelanga lĩu na ũkwati mĩsyĩnĩ yoo. Nzĩa syĩ kĩvathũkany'o sya ũĩthya wa makũyũ nivanĩĩwe kũtũmĩka nthĩnĩ wa ũĩmi ũũ kĩthitonĩ kya kwaĩlya ĩseso yĩĩ vamwe na kwongela ũsyao. Caleb Kyalo e na maũvoo. Kuna wengine wenye tunawatrain mambo ya value add. Pia, it is not specific. The dam now has a lot of water, and now as a community, we are now trying to utilize that water to see how it can be of benefit to the community at large. Now partnering with the Iviani Farm, they have taught us and they are training us on how to do fish farming using technology, using cages, ponds, and the community has welcomed that idea because now we are going to have earnings. Many people from around will love to do some jobs. They will do roasting, and the community is going to benefit by doing businesses and at the same time having a good living, a healthy living, because now we are going to use fish as one of our meals. We are introducing new technologies in the ASAL regions, which can make the ASAL people, the ASAL region people, to know how they can now do fish farming, even with the climate condition of that area. So we are introducing new technologies such as RAS system, that is recirculating aquaculture system, methods which can make you to use actually 5,000 liters of water to grow 1,000 fish for the whole cycle. Because we know in ASAL regions we don't have water, we're trying to bring in solutions which can help these people at least tap into fish farming, which is one of the cheapest way of gaining protein content as compared to other sources of protein. Then here in Ndukuma, we are thinking of introducing cage farming because we understand in the dams have been stocked with fish, and with that fish, you find that they don't have the skills on how to harvest the fish which has been put in the dams. I think all the public dams in the county government has been stocked with fish, and they have not been able to harvest. So we are bringing in another technologies whereby people can grow fish and also be able to harvest, including just the vulnerable groups such as women and youth, and also PWDs like the cages, because the fish will be in one area which is very easy to harvest. And apart from that, it doesn't mean we neglect the fish which is already in the dams. We are going to partner with the different safety and disaster management organization to train the youth and also the community on safety measures and also on the fishing ways that they can be able to obtain the fish which is in the dams. Equipment sya kwasya, me, I have the capacity. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twose ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo, kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo, kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 19 mwei wa katano twĩ Makindu Skygo Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Silikalĩ ya kaũndi ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩyanyaĩĩkya mbũi mũthemba wa ngala kwĩ makundi ma aĩmi Ngomenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, kĩeleelonĩ kya kwongela lato ũsyaonĩ wa mbũi ingĩ ila syĩthĩaw'a kĩsionĩ kĩu. Mũvango ũngĩ nũvanĩĩe kũkĩlya aĩmi anini kwongela ũkwati woo kwĩsĩla nzĩa nzaũ sya kũĩthya. Aineena yĩla ũkũaa mbũi ii, ovisaa mũnene wa mawĩthyũlũlũko Soi Masai nĩwathingĩlĩĩla kana ĩseso yĩĩ yĩ mũvangonĩ wa agenda ya maendeeo ya kwaĩlya mĩkalĩle ya mbaĩ ila syĩkwatasya nĩma na ũĩthya wa indo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kwĩsĩla nzĩa ya kũkĩlya mĩkalĩle isionĩ sya ndũanĩ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko nĩyanengane mbũi sya kĩũmũnthĩ mũthemba wa ngala kũla kwĩ ikundi sya aĩthi kĩsionĩ kya Ngomenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, na kĩeleelo kya kũkĩlya ndĩthya ya mbũi na kũkĩlya ũkwati wa mũĩthi na ala mekwatasya mbũi kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Aineena ĩtina wa ĩseso ĩĩ, CEO Environment silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Soi Masai, nĩwaweta kana mũvango ũũ wĩ nthĩnĩ wa kĩeleelo kya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kya kũkĩlya na kũthanthasya ndĩthya ya mbũi, ĩiweta kana mbũi ii syĩ na ũtonyi wa kũnengane yĩia na nyama kwa wingĩ, na kwa nzĩa ĩĩ mũĩmi nũkwĩthĩa atonya kũtetheka na ndĩthya yasyo. Kĩeleelo kĩnene kĩĩ kũ distribute isu tũkwĩta gala goats, na nĩtweeka ũu. Twĩ na farmers groups ilĩ, na kĩla farmers group ĩ na andũ 25, na kĩla ũmwe wa members ma groups isu nĩmakwata kĩla mũndũ one gala goat, which is a male one. Nĩmakwata alternative ways sya kũkwata income, and one of those alternative ways nĩ kwĩsĩla ũĩthya wa mbũi ila sitonya kumya ia yingaingĩ na ila ũkwĩsa kwĩthĩa syĩ na nyama mbingaingĩ kũte ila mbũi sya kawaida sya Kĩkamba. Avisa kuma ũvĩanĩ wa ũĩmi nĩwaweta kana mbũi syĩthĩaa na mathĩna ma kwĩana nĩsyũmĩĩsyaa mũnyũ isionĩ ta ithi, vala ũkũweta kana ĩvindanĩ aĩthi meũvingũa kyũũ kyoo kya mbũi kwĩsĩla walany'o ũũ nĩmeũkwata ũsyao wa kĩũmũnthĩ na ũla wĩna vaita mũnene masokonĩ. Nĩkwĩsa kwĩthĩa ngala nĩ breed superior, na nĩ drought tolerant, nĩ adapt ya environment ĩla mbiũ, kana ĩla ĩkwata ĩte friendly mũno in terms of rain. No ĩtonye kwĩka nesa mũno kũu kwitũ because it has been tried before. Why gala? Ngala nĩ yanaa mĩtũkĩ. Kweli? Wana mĩtũkĩ imaanisha ata? Ĩna kĩndũ tũkĩtaa ĩla feed conversion yake nĩ faster na nĩ efficient. Asa kwĩthĩa amina kũya kalĩu kala yaya nĩ kũka convert tũnyama na ĩ put on weight mĩtũkĩ. Mwĩkwata mbũi nzenge nzeo, I believe so. Tiw'o? Ĩthiĩ kalyũle kyũũ kyaũ? Kyitũ. Ngwendia, ũndũ ũte mĩvingĩa kwaku weka, ndiũkĩla kwa kyaũ? Kwa njirani, ũndũ ũthiĩ ũmĩvingĩa kana, ũndũ ũmĩvingĩa, ndiũkĩla kwa njirani. Ũu nĩ kũchange Ngomeni. Aĩthi ala mavikie na kũtetheka na mbũi nĩmaelesya ũtanu woo vala maweta kana kwa ĩvinda ĩasa methĩĩtwe na mathĩna ma kũĩthya mbũi sya Kĩkamba na ila kaingĩ meweta yĩ na vaita mavikya masokonĩ vala mena wĩkwatyo kana mbũi ino nikũvikĩa na kũmanenge vaita mũnene. Ngala goat ĩthĩaa ya kwalyũla, wĩthĩe nĩete iia yingĩ, na nĩtwakwata nyama. Ũu ithyĩ ta kĩkundi twĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ũmũnthĩ nĩtũkwata mbũi, kĩla memba nĩwakwata mbũi ĩmwe, nĩtũkwalyũla syũũ sitũ kũya, tũkwate iia yingĩ, tũkwata nyama. Ũu twata tũkakwata mbesa sya kũtũtethya kũĩvĩa syana sitũ visi na kũkwata lĩu wa kũu mĩsyĩ. Mũvango ũũ kavindanĩ kaa ũkwĩthĩwa wendee isionĩ, silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkũlya aĩthi na aĩmi kũkwatĩanĩa kwa vamwe no kana matetheke na mĩradi te. Nĩ livoti ya Mlingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya nĩwalũlũmĩlĩĩlya Kenya nĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kwalany'a o ũndũ ũmwe na kwĩkonia na mathaũ manene ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ma CHAN na AFCON. Mvurya avikĩte mbee wa nzama ya mbunge nene ya mathaũ nĩwaweta silikalĩ nĩĩvathĩte kĩmanza kĩseo mbajetinĩ kwondũ wa kũĩkĩĩthya vayingwa mwanya o na ũmwe wa kũvalũka nthĩnĩ wa mawĩyũmbanĩsyo ano. Ĩngĩ, Mvurya easya oyu kĩla kĩendee nĩ kũneenany'a na nthĩ mũtũi ĩlembetanĩ yĩĩ ya East Africa, ĩla ĩkethĩwa anyanya nthĩnĩ wa kwalany'a mathaũ aa, nĩ kana kũminĩĩa mawĩw'ano ma mũthya ĩũlũ wa ũũngamĩi wa syathĩ na mathaũ kĩvathũkany'o ma vata ĩvindanĩ ya masindano ma ikombe ii. The speed, the inspiration with resource commitments, you know, so that we can match our efforts with resourcing. Otherwise, we are ready for the tournaments that we have committed to. And right now, what we are doing is we are discussing with the other two sister countries, Uganda and Tanzania, you know, to agree who will be doing the opening match, who will be doing the closing, who will be doing the third and fourth playoff, and that is part of the process, you know, to move forward in making sure that Kenya is able to meet the obligations.